alphabets, capital letters, बड़े हरूफ. Dear children, प्यारे बच्चों, now we learn the capital letters and their sounds. अब हम बड़े हरूफ और उनकी आवाज़ें सीखते हैं. First, we shall identify the given capital letters. Then we shall recall their sounds. पहले हम दिए गए बड़े हरूफ पहचानेंगे, फिर हम इनकी आवाज़ें दोहराएंगे. कैपिटल लेटर A. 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 Eh. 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 Capital letter B. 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 Capital letter C. K. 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 Capital letter D. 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 Capital letter E. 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 Capital letter F. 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 Capital letter G. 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 Capital letter H. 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 Capital letter I. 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 E. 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 Capital letter J. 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 Capital letter K. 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 Capital letter L. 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 Capital letter M. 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 Capital letter N. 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 Capital letter O. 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 Capital letter P. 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 Capital letter Q. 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 K. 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 Capital letter R. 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 Capital letter S. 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 Capital letter T. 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 Capital letter U. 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 Capital letter V. V.
V, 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 V. Capital letter W, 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 B, B, B. Capital letter X, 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 Z, Z, Z. Capital letter Y, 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 Y. Capital letter Z, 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 Z.